Khrih ah dawtmi RV nge ngai nu le pa u le nau hna, hmuhton lonak zong a sau i khuate um kan ti cu a caancaan te lawngah khuapi phak khawh si caah atu khuapi te chikkhat te Hakha khuapi kan rak phak ah Khrih thawngṭha bia tlawmpal te hrawmṭi kan duh hna. Gospel kan vun zoh ṭhan tikah zultu 12 kong kan rel. Bawi Jesuh nih zultu a zultu 12 a kawh hna i zultu 12 a kawhmi hna cu Gentile mi sin hna si loin Judah mi hna sin lawngah nan kal lai i thawngṭha bia nan chim lai i ti. A tlaumi Israel mi hna sinah thawngṭha bia va phuang u ti fial si. Aziah Khrih cu vawlei cung mi zakip khamh awkah a rami si lo maw tiah biahal duh ding biahal duh khunmi a si. Hal duh khun ding in a um. Jesuh Khrih cu zeiruangah Israel mi hna lawng midang bia khamh a duh lo maw tiah ruah phu a si ngai. Si ko hmanh sehlaw nihin a chim duh taktakmi zeiruangah Israel mi hna lawng a ti tiah cun a zultu hna hi Israel mi chungin kawhmi hna an si ruangah a si. Israel mi chungin kawhmi an si hna ruangah Israel mi anmah an miphun cio in mah miphun in thawk seh ti a duh caah a si. Ti cun kannih Khrihfa kan si ve tikah tipil innak in kannih zong kawh kan si ve tikah thawngṭha bia chim awkah kawh kan si caah kan thawngṭha bia chimnak khoika in dah ai thawk lai ti ahcun Jesuh nih a zultu 12 ah Israel mi hna sinah a thlah ta bantukin kannih hna zong thawngṭha bia kan phuannak ding cu khoika in dah ai thawk lai? Innchungkhar in thawk awk a si. Nihin gospel nih a chim duhmi cu mah kha si. Innchungkhar in gospel thawh hmasa ding. Voikhat cu India guru pa nufa hna pahnih nih an rak len i saya ka fapa hi cini a ei tuk a bar tuk lawmmam le cini a barmi a thlummi a eimi hi a ṭhumhnak ding caah ei loin ai sum deuh khawhnak ding caah zaangfahnak tein rak ka chimh hrimhpiak law ti. Guru pa nih cun zeitin le ti ahcun aw hmaizarh zarhnolh ah rak ra ṭhan te u. Mah hnu cun na fapa ka chimh te la, ka chimh kan chimh hrinh piak la ti. Ei law an ti le a fapa te he cun inn ah an lawi. A zarh hnihnak ah mah nu cu a fapa he cun guru pa sinah cun an ra ṭhan i guru pa nih cun a fapa cu a chimhhrinh. Mah a fapa te cu mifim te a si ve caah guru pa nih a chimhhrinhmi a ngaih i mah hnu thawk cun a thlummi bar cini bar te pawl hna ai ṭhinh. Mah cini bar a thlummi bar ai ṭhinhmi cu ngakchia te a nu nih cun ai lawm tuk i sayapa zeiruangah nai kan rat lio tiah khan hei chim hrin colh law a dih ko mi ziah zarh hnih tiang cun na kan hngahter e ti. Aw ka fanu aw nai nan rat lio kha kei zong biatak tein a thlummi ka ei lio si ve i keimah nih a thlum biatak te ei ṭung i hrial khawh ṭung lo i na fapa kha va chim ning law ei hlah va ti ning law i sum deuh va ti ning law kei zong a chimhnak ding ka ngamh lo ee a chimhhrinh ding ka ngamh lo ee ka lung nih tei lo ee cucaah keimah a thlummi hrial sum khawh ta kai zuam ee atu cu kei zong kai sum khawh ve cang caah ka hrial khawh ve cang caah tu na fapa te ka chimhhrinh ngammi si ee ti. Mah kong kan rel tikah thawngṭha bia hi mi sin va phuan hlan ah mah le mah caah. mah le nunnak caah phuan hmasa ta a herh peng. Mah caah phuan khawh hnu in mah nih mah thawngṭha bia hnu zulh khawh dih hnu in innchungkhar caah innchungkhar khawh in pawngkam innpa chakthlang caah innpa chakthlang khawh in khua ram caah khua le ram caah tiin thawngṭha bia hi phuan ding Jesuh Khrih nih a kan duhpimi si. Cucaah nihin kan relmi thawngṭha bia chungah thazaang lakti kan duhmi hna cu paam nih thlarau lei paam nih a kan tlunh tikah Khrih sinah fuh hna usih. Vawlei nuamhnak si loin Bawi Jesuh Khrih sinah fuh in thlarau paam hi khimnak la hna usih. Mah thlarau lei in kan paw khim cang hnu ahcun kan innchungkhar hna, kan fale, kan tule hna sinah mah thlarau rawl kha pek khawh i zuam hna usih. Mah kan pekmi in kan fale nih, kan tufale nih, kan hawile nih innpa chakthlang lei ah thawngṭha bia an chim ve lai i kan nunnak ah, kan khua le kan ram ah Khrih thawngpang dawtnak a pem lai i kan nun zong a nuam deuh lai, thluachuah zong kan hmu deuh lai. Nihin a ngaimi Khrihfa u le nau, RV u le nau hna, a thar in Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Nan cungah kai lawm.